semua wilayah Sabah ini kalau dibagi kita jadi terputlah. Kita tidak boleh bersuara karena kita minority. Dan Filipina ini sebenarnya ada Luzon, ada Mindanao, ada kepulauan-kepulauan di tengah-tengah, dan di dekat-dekat Sabah, di utara Sabah itu adalah Kesultanan Sulu. Di atas sana ada tuh bangsa Tagalog, di bawah sana bangsa Suluk Ramai, ataupun di bagian kepulauan di mana ada ibu pejabat, ibu negeri dia Tawi-Tawi dan Kesultanan Sulu bertapak di sana. Hari ini cita-cita Kesultanan Sulu ini merebut wilayah Sabah dan menjadi wilayah mereka, walaupun sebenarnya Sultan ini di bawah Filipina, tetapi di bawah pemerintahan ataupun wilayah Kesultanan Sulu bermakna kita ini lebih terlupa dan menjadi warga negara lain. Jadi ini kita tidak mau, Jadi satu cara saja untuk menghentikan perkara ini daripada berlaku, kita perlu ambil kesempatan dalam pilihan raya kali ini untuk memberhentikan kerajaan warisan plus daripada terus menerus menjadi kerajaan selepas ini. Jadi dengan ini kita telah menyediakan satu jalan untuk kita daripada supaya perkara tadi itu tidak berlaku. Sebelum dia berlaku, kita bertindak awal. Kalau dia sudah berlaku dan baru kita bertindak, mananya itu sudah terlambat. Jadi hari ini adalah peluang kita karena diadakan PRN. Mungkin ini adalah rencana Tuhan. Tiba-tiba ada PRN dan kita diberi peluang untuk memilih dan membentuk satu kerajaan yang baru di Sabah ini. Dan kalau kita lihat apa pilihan yang ada di atas meja kita pada hari ini yang saya mau kita sama-sama pikirkan ya. Hari ini kita ada beberapa Pati Tempatan Negeri Sabah. Salah satunya adalah Pati Cinta Sabah. Ada beberapa lagi Pati Tempatan Negeri Sabah. Tetapi saya mau kita jelas sedar perbezaan dia. Pati Cinta Sabah bertanding 73 kursi di negeri Sabah ini pada kali ini. Bermakna dia ada peluang karena itu lambat-lambat dia berpeluang untuk membentuk kerajaan negeri Sabah. Tetapi pati-pati tempatan lainnya, pati-pati tempatan Sabah yang lain, walaupun mereka itu mempunyai perjuangan yang cantik dan kita sokong dan kita setuju, karena mereka juga ini pati-pati tempatan negeri Sabah yang lain ini juga menuntut hak-hak Sabah, juga membela nasib kehidupan rakyat tempatan yaitu kita sendiri ini. Tetapi satu saja kekurangan mereka ini. Beberapa mungkin 3-4 pati tempatan negeri Sabah ini saya tidak perlu sebut. Mereka ini kita sudah tahu selepas penamaan calon mereka hanya bertanding 8 kursi, 12 kursi atau 15 kursi. Bermakna mereka tidak ada peluang langsung untuk membentuk kerajaan negeri Sabah selepas PRN 26 hari bulan ini. Jadi kalau kita ada rencangan sebelum ini untuk menyokong dan mengundi pati-pati tempatan ini, maka kita akan gagal untuk menghalang kemungkinan besar yang tidak mustahil saya cakap tadi itu daripada berlaku di negeri Sabah ini pada 10 hingga 15 tahun akan datang. Jadi kalau kita sudah nampak apa yang ada di depan kita dan kita tidak mahu perkara yang buruk berlaku, kita nampak di sini pilihan kita hanya satu saja, yaitu Pati Cinta Sabah saja. Satu lagi yang saya ingin tarik perhatian daripada kita semua di sini ya. Tadi saya kata membentuk kerajaan negeri Sabah karena kita mempertahankan negara Sabah ini, Gunung Kinabalu ini, tanah tumpah darah kita ini daripada direbut oleh negara lain. Itu satu kan. Kedua, matlamat Pati Cinta Sabah ini adalah untuk mengembalikan kedaulatan negeri atau negara Sabah ini. Adakah kita sadar pada hari ini bahwa hari ini kita tidak berdaulat secara 100%? Boleh dikatakan kita ini 35% sahaja merdeka sewaktu warisan plus memerintah negeri Sabah. 35% saja, tidak sampai 100%. Kenapa?
Karena Pati Warisan Plus telah bergabung, Pati Warisan dan APKO, yaitu dua Pati Tempatan Negeri Sabah ini telah bergabung dengan Pati Malaya, yaitu Pati DAP dan Pati PKR. Makna dia, Pati DAP dan Pati PKR yang berasal dari negeri Pulau Pinang, negeri Pulau Pinang juga memerintah negeri Sabah dalam masa yang sama. Negeri Sabah, yaitu Datuk Seri Panglima Sapi Abdal memerintah negeri Sabah ini. Maknanya tidak berdaulat 100%. Karena Presiden Pati DAP, Presiden Pati PKR bersama-sama dengan Ketua Menteri Sabah, yaitu Datuk Sapi Abdal. 3 orang mereka ini sama-sama memerintah negeri Sabah ini secara sama rata. Mananya satu orang memegang kuasa 35%. 35%, 100%. Jadi apa yang terjadi? Kita tidak bebas memerintah dan membangunkan negeri Sabah ini mengikut kehendak kita, walaupun negeri Sabah ini penuh dengan kekayaan sumber semula jadi. Karena kita diganggu oleh kuasa daripada Semenanjung Malaysia. Dan sewaktu warisan memerintah, yang mengganggu kita adalah Pati DAP dan Pati PKR. Itu sebabnya kita tidak dapat, dari dulu kita tidak dapat menuntut. Tuntutan kita tidak dilayan, tidak diluluskan. Apabila kita menuntut 10% royalti minyak, 40% daripada jumlah pendapatan tahunan negeri Sabah tidak dilayan sampai hari ini. Karena apa? Karena kita tidak cukup kuasa. Kenapa tidak cukup kuasa? Karena Pati-Pati Tempatan Negeri Sabah sanggup bergabung dengan Pati Malaya untuk memerintah negeri Sabah. Pati Cinta Sabah sudah sedar ini. Itu sebabnya matlamat kedua Pati Cinta Sabah ini adalah ingin memerintah negeri Sabah ini secara sendirian, tanpa bergabung dengan Pati mana-mana Pati daripada Semenanjung Malaysia. Karena kita tahu, karena Pati Cinta Sabah sudah meletakkan matlamat, yaitu kita akan tuntut hak kita. Dan kalau menuntut hak, jangan kita tuntut 10 dalam satu masa. Nanti satu pun tidak berjaya kan. Kita tuntut 2 saja. Dan tuntutan kita ini memang sah dan benar. Kita tidak menuntut yang bukan hak rakyat tempatan negeri Sabah. Kita tidak menuntut, merebut, mencuri hak orang Malaya atau hak orang Sarawak. Kita hanya menuntut yang betul-betul hak kita, yang mana sudah tertulis dalam undang-undang yang tertinggi di Malaysia, yaitu Perlembagaan Malaysia. Dalam Perlembagaan Malaysia sudah tertulis 10% daripada royalti minyak mesti dikembalikan kepada negeri Sabah. 40% daripada jumlah pendapatan tahunan negeri Sabah mesti dikembalikan kepada negeri Sabah. Tetapi sejak 1963 sampai hari ini, tuntutan ini belum pernah ditunaikan. Dan saya sebut, Anipah Aman sudah menjadi pemimpin dalam kerajaan Malaysia selama 9 tahun atau lebih. Yang 9 tahun terakhir adalah sebagai Menteri Luar. Dia sudah nampak, apabila dia membangunkan Malaysia, dia tidak dapat bebas membangunkan negeri Sabah. Walaupun negeri Sabah ini negeri yang termiskin. Karena dia kena ikut arahan Perdana Menteri. Dia sign, dia panggil pelaburan daripada lebih 80 negara di Malaysia. Mau bawa masuk pelabur-pelabur asing. Dia sign tanda tangan. Tetapi apa yang jadi? Pelaburan itu ditempatkan di negeri-negeri di Semenanjung Malaysia. Contohnya kilang penapisan minyak. Kilang penapisan minyak. Serikat minyak dari luar negara Malaysia datang ke Malaysia, hasil usaha Anipah Aman, tetapi mengikut arahan Perdana Menteri, dia diletakkan di negeri Johor. Sedangkan negeri Johor 1 titik minyak pun tidak memiliki. Minyak ada di Sabah yang banyak dan di Sarawak, tetapi kilang itu tidak pernah dibangunkan di Sabah. Maka kita yang rugi karena anak-anak kita tidak memperolehi pekerjaan. Jadi daripada pengalaman ini, hari ini kita telah belajar daripada kesilapan kita. Jadi kita tidak akan mengulangi kesilapan kita. Dan dengan ini kita mesti membentuk kerajaan baru tanpa penglibatan atau gabungan daripada Pati Malaya. Supaya kita betul-betul dapat membentuk.
Jadi hari ini saya sebutlah seluruh Sabah ada 60 atau 73 DUN. Setiap tahun wakil rakyat kita diberi peruntukan 1 juta saja. Bayangkan 1 juta ini, berapa 1 juta ringgit. Apa yang kita boleh buat di N11 Kedamaian ini? Susah. Mau repair jalan, repair balai raya, repair jembatan gantung pun tidak cukup kalau berbagi 78 kampung di seluruh N11 Kedamaian ini. Tetapi kalau Parti Cinta Sabah ini dapat berjaya menuntut yang buat tuntutan tadi itu 10% royalti minyak, 40% daripada pendapatan tahunan di Sabah, kita sudah buat kajian. Walaupun 73 wakil rakyat di Sabah, kita boleh supply peruntukan setiap tahun sejumlah sehingga maksimal 500 juta. Bayangkan kalau setiap wakil rakyat diberi 200 juta saja pada setiap tahun. Banyak repair, pembaikan kita boleh buat, dan banyak pembangunan baru yang belum wujud selama ini kita boleh wujudkan di Kedamaian ini. Dan juga begitu juga setiap DUN di seluruh negeri Sabah ini. Jadi itulah kenapa kita ingin mengembalikan kedaulatan negeri Sabah, kenapa kita mesti membentuk kerajaan tanpa penglibatan Malaya, karena ini kita mau ambil duit untuk membangunkan negeri kita yang termiskin di Malaysia ini. Kita tidak mau terus-menerus ditipu oleh parti-parti ataupun negeri di Malaya di sana. Kita bagi contoh supaya kita boleh betul-betul bayangkan negeri Sarawak dalam masa 2,5 tahun ini mereka sudah menikmati hasil ataupun faedah apabila mereka memerintah negeri mereka sendiri 100% tanpa penglibatan daripada parti lain. Contohnya kita tahu semua, baru-baru ini parti kerajaan negeri Sarawak telah mengenakan cukai kepada Petronas, Serikat Petronas. Kalau mau hisap minyak dari bumi Sarawak, Anda bayar cukai. Sebab minyak di bumi Sarawak adalah milik negeri Sarawak, milik rakyat tempatan negeri Sarawak. Kalau mau hisap boleh, tapi bayar cukai. Mula-mula Petronas tidak mau setuju. Dia bawa pergi mahkamah. Kerajaan negeri Sarawak lawan. Sebelum diputuskan di mahkamah, negeri Sarawak sudah menang. Serikat Petronas maupun kalah dan bayar cukai. Mereka tidak mahu kerugian. Daripada hilang perniagaan atau sumber pendapatan, mereka sanggup bayar sejumlah daripada pendapatan mereka kepada negeri Sarawak sebagai dalam bentuk cukai. Jadi itulah, kalau kita berkuasa sendiri, kita kuat. Apa yang kita tuntut berkaitan dengan hak negeri kita boleh dapat. Kita boleh kalahkan syarikat-syarikat kerajaan Malaysia ataupun Kerajaan Persekutuan Malaysia. Jadi itulah maksudnya, tidak mustahil lagi kalau kita membentuk kerajaan tempatan sendiri, tidak mustahil kita akan mencapai, dapat menuntut, berjaya menuntut dua tuntutan tadi itu, yang merupakan betul-betul hak kita dan bukan hak orang lain. Oke, jadi itulah sebabnya kenapa kita perlu membentuk kerajaan baru, karena kita ingin membangunkan negeri Sabah ini dengan penuh sistematik dan penuh realistik. Dan kedua, kita mau mempertahankan tanah Sabah ini daripada direbut oleh negara lain melalui kebanjiran PATI yang memegang dokumen perjalanan sementara yang sah ataupun sudah memiliki SC biru dan SC merah. Cukuplah kan? Sudah. Jadi sekarang saya memohon kepada kita semualah. Saya tahu saya boleh berhubung dari hati ke hati kita di sini di tempat ini di kita tahu itu. Jadi saya ingin mengulangi saja rayuan saya untuk memperjuangkan nasib kehidupan rakyat tempatan negeri Sabah, untuk mempertahankan kedaulatan tanah tumpah darah kita ini. Kita kena bersatu padu. Kita kena bersatu padu dengan semua orang, semua suku kaum di Sabah ini. Tidak kira Melayu Muslim, Kadazan Dusun atau berbangsa Cina. Makna dia, janganlah
kita mementingkan diri sendiri. Mari kita bersatu padu dengan orang lain di seluruh Sabah ini untuk berjuang, sama-sama bersatu hati berjuang dalam satu pati. Dan kita kebelakangkan kehendak pribadi kita, kehendak daging kita. Mungkin dalam pilihan raya ini ada agen-agen tertentu yang mendekati kita dan menawarkan uang ringgit dan juga harta benda demi untuk membeli undi kita supaya menyokong atau mengundi parti mereka. Jadi kita untung, diri kita untung, daging kita untung, anak kita untung, keluarga dan rumah kita untung. Tetapi kalau kita pikiran kita sampai ke tahap itu saja, maknanya kita berpikiran sempit dan berpikiran pendek. Untuk memastikan bahwa kita telah menjalankan tugas kita dengan penuh tanggung jawab sebagai pengundi, maka kita tidak pikirkan kepentingan negeri Sabah ini, kepentingan semua rakyat tempatan di negeri Sabah ini, dan bukan semata-mata diri kita atau keluarga kita. Jadi kalau ada yang menawarkan uang ringgit atau harta benda, terima sajalah, tapi jangan jual kita punya meruah. Kita tahu, kita simpan, kita pegang. Undi kita adalah untuk memperjuangkan untuk jangka panjang 5, 10, 15 tahun akan datang. Undi kita hari ini kita gunakan untuk membela, bukan saja membela orang tempatan, tetapi mempertahankan Sabah ini supaya tidak direbut oleh bangsa lain atau negara lain. Jadi itulah rayuan saya, dan saya harap kita boleh balik rumah dan menimbangkan apa yang saya sampaikan di sini. Inilah message daripada Parti Cinta Sabah, daripada Presiden dan semua pucuk tertinggi pimpinan Parti Cinta Sabah ini. Jadi saya tidak boleh mengatakan memujuk atau dengan cara saya sendiri kamu mesti undi saya, tidak. Kita ini demokrasi. Apa yang saya boleh sampaikan di sini hanya message daripada Parti Cinta Sabah, dan sama-samalah kita akan membuat pertimbangan. Sebelum saya akhiri ucapan saya ini, saya ingin ambil masa untuk menjawab beberapa usul cadangan permintaan tadi, yaitu pertama, masalah banjir. Masalah banjir ini melibatkan seluruh keseluruhan negeri Sabah ini, tidak kira pantai barat, timur, utara dan selatan, terutamanya di kawasan-kawasan bandar. Dan kita ini pula N11 Kedamaian tidak ketinggalan, walaupun jauh dari bandar, kita juga mengalami masalah banjir ini daripada Kebayau, daripada kaum di sana sampailah ke Kuala Bay. Maksudnya sampai Ratau, sampai Gaur, sampai Batu Tiga, Piasau, sampai terpasuk sampai Sias Ulambai, sampai Sambirai, sampai rumah, sampai laut. Jadi ini yang saya mau sampaikan di sini ya, daripada Parti Cinta Sabah. Mungkin kita tidak pernah dengar dari parti lain. Apabila sahaja Parti Cinta Sabah ini menang nanti, kita akan panggil insinyur-insinyur daripada negara Belanda, Netherlands, saya bilang, daripada Jepun, ini insinyur, daripada China pun antara negara yang terbaik dalam mengawal banjir. Daripada China, daripada Jepun kalau negeri timur, kalau negara barat, terutamanya negara Belanda dan negara Perancis, Jerman di sana, termasuk juga England. Jadi mereka itu sudah pakar untuk insinyur, mereka sudah pakar untuk mengawal banjir ini. Dan banjir ini di tepi laut dan di dalam. Maksudnya kita punya ini di pedalaman. Jadi inilah kita sudah sedar. Parti Cinta Sabah sudah melihat pemimpin demi pemimpin, kerajaan demi kerajaan Sabah berganti, tetapi tidak dapat menyelesaikan masalah ini, sama ada tidak mengambil tindakan secara serius ataupun tidak tahu. Tetapi Parti Cinta Sabah menawarkan ide baru ataupun message baru kepada kita. Kita akan menyelesaikan masalah banjir sama ada di tepi laut, sama ada di bandar besar di Sabah ini, atau di pendalaman dengan menggunakan kepakaran luar negara. Kepakaran engineering luar negara akan bersama-sama
bekerja sama dengan insinyur tempatan di negara Malaysia ini dan Sabah untuk mengatasi banjir kita ini. Jadi itu adalah standar jawaban saya, bukan saja untuk kedamaian tetapi seluruh negeri Sabah ini berkaitan dengan banjir. Dan yang kedua tadi berkaitan dengan bantuan kebajikan kepada warga emas, kepada warga OKU, kepada warga yatim piatu, kepada warga yang mempunyai penyakit kronik dan sudah berumur. Oke. Untuk ini saya tampilkan semula latar belakang pemimpin ataupun calon-calon Parti Cinta Sabah ini. Contohnya saya datang daripada golongan profesional. Saya sudah bekerja sebagai Ketua Jabatan Kesehatan sama ada di Sabah ini ataupun di Labuan, menjadi pengarah hospital. Kita tahu ada pengalaman mentadbir, mengurus dan memimpin. Dalam satu hospital atau jabatan ada sumber manusia dia, ada kaki tangan. Kalau di Queen tersebut ada 4.500 kaki tangan. Dan saya lapisan yang nomor 3 lah, bukanlah nomor 1 pengarah hospital Queen tersebut sebelum saya berhenti bekerja. Tetapi kamilah yang memerintah ataupun menyelia 4.500 kaki tangan ini, memimpin dan mengurus sistem-sistem penyampaian perkhidmatan dalam sistem dalam hospital Queen tersebut, dan mengurus dan mentadbir. Makna dia, saya tahu apa kerja Ketua Jabatan Kebajikan di Kota Bulu. Ketua Pengarah Kebajikan Sabah pun saya tahu dia punya kerja. Pegawai daerah Kota Bulu, saya tahu kerja dia berkaitan dengan pengurusan dan pentadbiran. Apa-apalah, sebut saja jabatan JKR, pengarah JKR Sabah, atau jabatan apa saja, jabatan pengairan dan saliran di Kota Bulu. Sebut saja jabatan-jabatan kerajaan yang ada di Kota Bulu. Kalau mentadbir, kita tahu mentadbir. Di peringkat negeri Sabah, sebagai pengarah jabatan-jabatan kerajaan milik kerajaan di Sabah itu, saya tahu menjalankan tugas. Kalau lebih-lagi kita menjadi wakil rakyat, maka kedudukan saya nanti lebih tinggi daripada pengarah jabatan ini. Maka dengan itu saya akan menyelia, mengaudit, memeriksa apa masalah, kenapa jabatan kebajikan di Pakan Kota Bulu itu tidak dapat mengurus, tidak dapat mentadbir penduduk kedamaian yang menerima bantuan kebajikan setiap bulan. Jadi kita akan tegur apa masalah, kenapa diberhentikan tiba-tiba, apa masalah dia, adakah kelemahan kaki tangan di pejabat kebajikan atau berpunca daripada kerjaan negeri Sabah ini kekurangan peruntukan untuk membayar bantuan kebajikan dan sebagainya. Jadi itu saya boleh berjanji, saya boleh lakukan itu. Jadi kita boleh kerjakan itu. Kalaulah saya. Dan yang ketiga itu, macam saya lupa sudah. Oil and Gas Minister for Sabah, kalau Manang terjadi kerajaan PCS, itu yang terakhir. Ya. Oke, satu lagi. Saya sudah berpusing di seluruh kedamaian ini ya. Saya sudah berpusing di Kelawar. Banyak kali saya masuk Kelawar. Dan jalan Haba, jalan Pigi Tempurus, Pigi saya, terutamanya sekitar Pembulion, Piasau, dan jalan bypass Ranamilang. Okay. Sampailah ke Bayau, sampai Pakan Nabalu sana, Simpang Kong, Simpang Tiau. Apa yang kita nampak di sini sepatutnya pertanian adalah satu perniagaan. Tidak kiralah apa pertanian. Buah-buahan ataupun sayur-sayur seperti halia kah, itu sebumau kah, ataupun kunyit kah, ataupun sayur-sayur, buah-buah, semua itu sayur lah. Jadi kita perlu pasarkan secara sistematik, secara teratur dan tersusun, dan benar-benar mendapat perhatian dan bantuan daripada kerajaan ataupun wakil rakyat. Jadi apa yang kita rancang ini spesifik sudahlah di kedamaian ini dan termasuk juga usukan lah. Okay? Sebab kita ini bertanding ada 4 calon Parti Cinta Sabah ini di Kota Bulu, yaitu kedamaian, Tempasu, Usukan dan Pitasan.
Kita sudah banyak plan sampai kalau di tepi laut itu kita mau bina bandar kecil ataupun kita akan membangunkan pelantar-pelantar minyak. Kita akan memohon polis diadakan untuk berkaitan dengan pemasarkan hasil panik. Kita telah menyusun salah satu dia adalah kita akan membina gerai-gerai menjual. Gerai-gerai maksudnya bukan soplot, tapi dia gerai saja. Maksudnya gerai kecil di mana petani-petani dapat menjual hasil tanaman mereka. Maksud dia di sini kerajaan yang membina gerai tersebut, satu dirit ke dua dirit, dan kita bagi sama ada dijual kepada petani lot itu ataupun disewakan dengan kadar yang murah. Jadi mananya kita diberi tempat untuk berniaga yang selamat. Maksudnya bukan terlalu tepi jalan, tapi undur sedikit, ada tempat parking, ada tandas, ada kemudahan parking lah semualah. Maksudnya itu maksud dia tersusun dan terancang dengan baik. Dan kita buat ini di semua lokasi yang sesuai. Saya sudah sebut tadi itu jalan Pigi Lahanaska, jalan Sayapka, Tambulian Piasau, jalan Bypass Ranauka, Simpang Melangkapka, Simpang Kebayauka, Simpang Kowongka, Simpang Siniratauka, ataupun Simpang sana Kiau. Jadi ini yang kita rancang. Mananya kita merancang untuk keseluruhan kedamaian ini. Jadi permintaan tadi itu adalah jawaban ini adalah menjawab kepada cadangan tadi itu, yang mana di sini kita memberi kalau tidak kita ada ruang tersebut, kita dapat memberi ruang kepada golongan tertentu, semua golongan, tetapi khususnya kepada golongan wanita yang tinggal atau berada di kampung ini yang bukan bekerja jauh di luar tempat ini, untuk melakukan sesuatu yang boleh menambahkan pendapatan kita lah. Jadi saya rasa saya sudah jawab semua, dan saya akhiri dengan ucapan saya pada kali ini. Sebenarnya kalau kita baca saya punya manifesto Setir itu yang saya tulis sendiri, kita boleh kenal latar belakang saya, visi-visi dan matlamat saya, dan saya gariskan sana tanggung jawab seorang wakil rakyat. Itu saya tulis sendiri. Bila saya tulis itu maksudnya saya mau beritahu bahwa saya tahu apa tugas, apa tanggung jawab seorang wakil rakyat. Dan saya mengakhiri ucapan saya ini dengan aku janji. Ada sudah tertulis di sana. Yang pertama, kalau saya jadi wakil rakyat, saya akan betul-betul bekerja dengan penuh tanggung jawab, penuh kejujuran, dan adil kepada semua lapisan masyarakat di kedamaian ini. Yang kedua, jika saya menang dalam pilihan raya ini atas tiket Pati Cinta Sabah, saya tidak sekali-kali akan meninggalkan Pati Cinta Sabah ini. Jadi itu saja. Terima kasih.